Хәерле кис, безнең кескәй дусларыбыз. Мин һеҙгә бөгөн Йомро икмәк дип аталган рус халык әкиятен укыйм. Әби менән бабай бик тату яшәгәндәр. Бер вакыт бабай әбигә карап: Карсык, икмәк бешерер инең. Нимәнән бешерәйем һуң? Он юк бит. Әй, карсык, көбе төбенән кырып, бура мөештәренән һепереп кара, бераз йыелмасмы? Ярай. Әби бәләкәй генә канат менән көбе төбен, бура мөештәрен һепереп, он йыйып алган. Әби шул ондан йомро икмәк бешергән һәм тәҙрә төбенә һыуытырға ҡуйған. Икмәк тәҙрә төбөндә тора торғас, кинәт һике өҫтөнә тәгәрәп төшкән. Һике өҫтөнән иҙәнгә, иҙән буйынса ишеккә, ишек алдынан урамға сығып, юл буйлап тәгәрәп киткән. Икмәк юл буйлап тәгәрәп барғанда, ҡаршыһына ҡуян осраған. Икмәк, йомро икмәк, мин һине ашайым. Һин мине ашама, ҡылый ҡуян. Мин һиңә йыр йырлармын. Йыр? Эйе. Мин йомро икмәк, мине көбө төбөнән ҡырып, бура төбөнән һепереп алынғанымдан ҡаймаҡҡа иҙеп, майға баҫып бешерҙеләр. Тәҙрә төбөндә һыуыттылар. Мин бабайҙан да киттем, әбейҙән дә киттем, һинән дә ҡуян. Ҡыйын булмаҫ китеүе. Тигән дә үҙ юлына тәгәрәп китеп барған. Ҡуян уны күреп кенә ҡалған. Йомро икмәк һаман тәгәрәүен дауам иткән. Бына бер ваҡыт уның ҡаршыһына бүре килеп сыҡҡан. Йомро икмәк, мин һине ашайым. Һин мине ашама, һоро бүре. Мин һиңә йыр йырлайым. Мин йомро икмәк, мине көбө төбөнән ҡырып, бура төбөнән һепереп алынғанынан ҡаймаҡҡа иҙеп, майға баҫып бешерҙеләр. Мин бабайҙан да киттем, әбейҙән дә киттем, ҡуяндан да киттем, һинән дә бүре. Ҡыйын булмаҫ китеүе. Тигән дә алға тәгәрәгән. Бүре уны тик күреп кенә ҡалған. Йомро икмәк һаман тәгәрәгән. Бына бер ваҡыт уның ҡаршыһына бер айыу килеп сыҡҡан. Йомро икмәк, мин һине ашайым. Ҡайҙа ул һиңә тайыш аяҡ мине ашарға? Мин йомро икмәк, мине көбө төбөнән ҡырып, буранан һепереп алынған ондан ҡаймаҡҡа иҙеп, майға баҫып бешерҙеләр. Тәҙрә төбөндә һыуыттылар. Мин бабайҙан да киттем, әбейҙән дә киттем, ҡуяндан да киттем, бүренән дә киттем, һинән дә айыу, ҡыйын түгел китеүе. Тигән һәм йомро икмәк тағы ла тәгәрәп киткән. Айыу уны күреп кенә ҡалған. Йомро икмәк һаман тәгәрәгән. Уның ҡаршыһына төлкө килеп сыҡҡан. Иҫәнме, йомро икмәк? Һин ниндәй гүзәлһең. Һаумы? Эйе. Рәхмәт. Мин йомро икмәк. Мине көбө төбөнән ҡырып, буранан һепереп алынған ондан ҡаймаҡҡа иҙеп, майҙа баҫып бешерҙеләр. Тәҙрә төбөндә һыуыттылар. Мин бабайҙан да киттем, әбейҙән дә киттем, ҡуяндан да киттем, бүренән дә киттем, айыуҙан да киттем, һинән дә төлкө, ҡыйын түгел китеүе. Ниндәй яҡшы йыр! Тик мин йомро икмәк, ҡартайҙым инде, бик насар ишетәм. Минең танауым өҫтөнә ултырып, тағы бер тапҡыр йырлап күрһәт әле. Ҡысҡырыбыраҡ йырла, йомро икмәгем. Ярай улайһа. Икмәк төлкөнөң танауы өҫтөнә менеп ултырған да, шул уҡ йырҙы ҡабатлаған. Рәхмәт! Бик һәйбәт йыр икән. Мин тағы ла тыңлар инем. Минең телем өҫтөнә ултырып, һуңғы тапҡыр йырласы. Йомро икмәк хәйләкәр төлкөгә ышанып, уның тел өҫтөнә һикереп ултырған икән. Төлкө шундуҡ уны йотоп та ебәргән. Ошоноң менән беҙҙең әкиәтебеҙ тамам.
Ә хәзер һау булыгыз балалар. Тыныс йокы.